Diyos, maray na banggi po mga tugang, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pagatindir kan banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode an sa indong mga cellphone, likayan ang paggamit nin cellphone, pagpicture o pagtext kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa, mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po para sa pagpamibi kan Oratio Imperata. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin ibapang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtamomo kan sa mong mga pangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinakban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami naging maray na paraataman kan sa imong linalang, daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinakban, an kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina an padusang balik kan sa mong pagabuso, asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinakban, huli kaini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan na sinibapang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan, ilikay mo kami an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Matindog po para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, to beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Matukaw po. Isabay tapo sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot ni Ronald Boral, Namoras family. Pasasalamat prayer for Bustamante family, dulot ni Joanne. Pasasalamat man dulot ni Lily Raitana and Michelle Jimena. Sa espesyal na kaagadan dulot ni Ronel Olier. Sa kapahingaluan kan mga kalag, para sa kalag ni Ami, dulot ni Grace Riufrio. Sa kalag ni Alexander, dulot kan Kapitulo Family. Sa liwat, Diyos maray nabanggi po mga tugang, ngunyan iyo ang ika-28 Domingo sa ordinaryong panahon. Siring man sinisilibrar niya to an Indigenous People Sunday, as in International Day for the Eradication of Extreme Poverty. Banwaning Diyos, matindog na po ang gabos asin mag-awit sa pagpuon kan Santa Misa. Yatot sa intensyon Santa Misa, padagol na pagtabang ng kagurangnan, pagpangadyi nato sa mga nasalanta kang mga bagyo asin makagbilinog sa Southern Philippines. Sa ngarang ka nama, sinaki, singkan Espiritu Santo, Amen. ang grasya, sing katuninungan, Isu Kristo, kagurang nantan, pagkamot kan Dios, simpakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indogabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako untan sa mga kasalan, tangani magkanig o kita nga magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa ido mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Sing Santos, asin sa ido mga tugang, na ako'y pamibig sa kagurang ng Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakaman, asin pagkapatawadan sa to makasalan, darahon kita sa buhay na dahing kasagkoran. Amen.
excelsis Deo. Pamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Pamurawayan sa Diyos. Pamurawayan sa Diyos. Pamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Pamurawayan sa kaitaasan. Asin sa lahat ng Panginoon, sa mga taong marahayan mo, inuumang ika'y lugaw-iwan. Sinasabi na pamurawan, pinapasalamatan kita. Ngunit ang nakulang mong kamurawayan, ngunit ang nakulang kamurawayan. Kamurang na ng Diyos sa akin, nagitnong Diyos amang mapagmahal. Kamurang na aking lupon, Jesu-Cristo. Kamurang na ng Diyos, Cordero kan Diyos, aking naman. Ikaw na nagpaparak kan mga kasala, ang ginawan kahiraki kami. Ikaw na nagpaparak kan mga kasala, ang ginawan ako ang sumong pakimahera. Ikaw na nagtutukaw sa tuong kalabaw, kahiraki kami. Ikasanaan mo na, ikasanaan tagurangan, ikasanaan urok kahalang ka. Jesu-Cristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Pamurawayan sa Diyos sa kaligtasan. Pamurawayan sa Diyos. Pamurawayan sa Diyos. Pamurawayan sa Diyos sa kaligtasan. Pamurawayan sa kaligtasan. Pamurawayan sa Mamibi kita, kagurang na namimibi kami, danay naan sa imong grasya, manginota na sin magsunod sa mo, asin palagos kaming gibuhon na maurop sa mga gibong marahay. Huli kay Jesu-Kristo, kagurang na niyamo sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahaday kasarokan, Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa enot na babasahon, mahihinanyog niya to ang istorya ni Naaman, makapangyarihan na pamayo kan mga soldados sa Syria, na narahay kan sa iyang makangirhat na helang sa kublit sa paagi ni Propeta Eliseo. Enot nagkaigwa nin pagduwa-duwa, alagad buminirik sa pagsunod sa kabuotaning Diyos, na siya magkarigos sa salog nin Jordan. Siya na umayan sa hawak asin sa kalag, an enot na babasahon. Pagbasa kanikaduwang libro nin mga hade. Kaya naglugsot siya sa Jordan, luminadop nin 7 beses,
susog sa tataramo ni Eliseo, asin an sa iyang kublit, nagin siring sa kublit nin sadit na aki. Nagin malinig siya. Nagbalik siya ki Eliseo, kaiba ang gabos niyang tawohan, dangan nagsabi, "Ngunyan, naaaraman ko na mayo nin Diyos sa bilog na daga, kundi sa Israel sana. Kaya nakikimaherak ako na akoon mo ang regalong hali sako." Nagsimbag si Eliseo, "Huli sa ngaran kan buhay na kagurangnan na sakong pinaglilingkudan, ako minasumpa na dai ako maako nin regalo." Pinirit si Eliseo ni Naaman, alagad nagsayuma siya. Kaya nagsabi si Naaman, "Kung habo mong akoon ang sakong regalo, nakikimaherak ako sa imo, natawan mo ako nin daga na kayang darahon nin duwang mula, daga na dadarahon ko pagpuli ko sa harong. Hulita magpuon ngunyan, dai na ako madulot nin mga sakripisyo o mga tinutong na atang sa ibang Diyos, kundi sa kagurangnan." Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa atubang nin mga nasyon. Ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa atubang nin mga nasyon. Mag-awit nin bagong awit sa kagurangnan, hulita guminibo siya nin mga ngangalasan. Sa sadiri niyang kapangyarihan asin banal na kusog, nakamtan niya ang kapangganahan. Ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa atubang nin mga nasyon. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kapangganahan. Ipinahiling niya sa mga nasyon ang sa iyang kapangyarihan sa pagligtas. Narumduman niya ang danay niyang pagkamuot asin pagkamaimbod sa harong ni Israel. Ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa atubang nin mga nasyon. Nahiling kan gabos na puro kan daga, ang kapangganahan kan sa tuyang Diyos. Gabos na daga, maugmang magkurahaw sa kagurangnan. Umawon siya sa mga awit, asin sa mga kurahaw nin kaugmahan. Ipinahayag kan kagurangnan ang sa iyang pagligtas sa atubang nin mga nasyon. Ikaduwang babasahon, sa giraray si San Pablo nagpatanid ki Timoteo, asin sa gabos na paratubod, na magin maimbod asin masinunod-sunod sa tahaw nin mga pagbalo. Minsan nasa bilangguan, alagad si San Pablo, may dakulang paglaom nin huli taan tataramon dainanggad magagapos. Kitagabos inaapudan na akoon ang tataramon ning Diyos. Girumdumon si Kristo Jesus na nabuhay liwat. Iyo ini ang puso kan Ebanghelyo. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo ki Timoteo. Mga tugang, girumduma si Jesucristo na binuhay liwat sa mga gadan, gikan ki David. Iyan ang marahay na bareta na ipinaghuhulit ko. Huli sa marahay na bareta, nagdudusa ako. Nakakadenahan na garosarong kriminal. Alagad ang tataramon ni Diyos, dai nakakadenahan. Kaya tinitios ko ini. Tinitios ko ini gabos para sa mga banal ni Diyos. Tanganing sindaman, magkamit kan kaligtasan na yaon ki Kristo Jesus. Asin magdadara sa inda sa daing katapusan na kamurawayan. Ang kasabihan na ini totoo. Kung kita nagadan kaiba niya, mabubuhay man kita kaiba niya. Kung kita makatagal, maghahadi man kita kaiba niya. Kung negaranta siya, nenegaran man niya kita. Kung kita bakong maimbod, siya nagdadanay na maimbod. Huli tadais siya makakanigar sa sadiri niya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw po niya to ang banal na Ebanghelyo. Alleluia.
sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurayan sa imo kagurangnan. Kan pasiring si Jesus sa Jerusalem, nag-agi siya sa pagdulunan kan Samaria asin Galilea. Palawag na siya sa sarong baryo. Kan sabaton siya nin 10 daoton. Nagtindog sinda sa harayo asin kuminurahaw. Jesus, kagurangnan, kay raki man kami. Nailing ninda sinda ni Jesus asin sinabihan, lakaw, pumahiling kamo sa mga padi. Sa dala na pasana, nagkarilinigan na sinda. Ansaro sa inda, pagkahiling na nalinigan na siya, nagbalik sa pag-umaw sa Diyos sa makusog na tingog. Nagdapa siya sa atubangan ni Jesus, saka nagpasalamat. Ang tawong ini, Samaritano. Nagapot sa Jesus, bakong 10 anarahay, hainan siyam. Tadaw tandayuhan sa nang ini ang nagbalik sa pagpasalamat sa Diyos. Dangan sinabihan siya ni Jesus, tumindog ka, puli na ang sa imong pagtubod, iyo ang nagpaumay sa imo. Maray na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Good evening po sa Indogobos. Nagayunon ang tema kan sa tuyong Ebanghelyo, tema kan pagpasalamat, asin siguro sa buhay nin sarong Kristiyano, dahil taman maninigaran na importante man ang buhay nin pagpasalamat. Inot sa gabos, taano ta nagpasalamat ang tao. Sa mga Bicolano, sa mga Pilipino, importante yun ang pagpasalamat, ulita. Kung dahil ka na nagpapasalamat, dahil kang utang na buot. Parang wala lang. Libawa, nakareceive ka nin sarong pagtabang, ayuda, ang tendency pag-apirming magpapasalamat. Ikaw nga, hindi kitang value na utang na buot sabihin, dahil mo talaga masusuklian, matatapatan itong ginibo para sa imo. That is too much for us to be giving back or paying back the good things that have been done for us or given to us. Na sabi wag ni San Pablo, pagbanggit ka ngaya, kung ano ngayang yaon sa imo, in your own self or in your family, kung nadaing ngaya na hali sa mahal na Diyos. Name anything na yaon sa imo, nadaing hali sa Diyos. Ang buhay mo sa inhali. Ang sa iyong pagtubod sa inhali. Ang kakayahan, ang kapasidad, anything na magigibo ng tao, ika daw ang nagibukaan, sa imo daw hali. Day pa manggaro ang tao, nagkakagibukan sa diri niya in terms of creating his own kind. Ikaw kitang mga clone, ikaw kitang kung ano-ano, alagad, day pa man na mamaster, no? Na mag-create o mag-create another living being called human being. Kaya, huli sa misteryong inikan buhay ta, nyaong garo sa puso ta ang inclination or tendency to be thankful. Na sabi nga ni, mayo garo kitang magigibukon sulo sa nakita. Kaya napigla lang ng tao ang tao, pigla lang din Diyos ang tao na may kaibahan siya. He's a social being. Tanganing ang mga needs niya, ang mga aspirations, nagtatarabang ta.
tatarabang-tabang. Everybody cooperates with one another and make a happy human family. Bako po ito na garo nag-iisip ka na magiging bumanggabos. Sige daw, kung ikasana, ikagabos, mag-ibo kang tinapay mo, ikamadagop kang sira, maedukar sa diri mo. Nailing tabaga na interdependent, no? Ang gabos na human groups, society. Tanganing magtarabang-tabang, no? Why is our face or our body directed to another? Binulita kita mga tao. Kaya ang pagkikipagharapan is the mode of relationship daw, no? Sabi kan sarong philosopher, no? Kaya pulita, we are made for one another. Ining interdependence o pag-relate sa lambang saro needed na maray, sarong necesidad, no? And when we relate to one another, nyaon pang pagiging mong kind, pagiging mong open sa sarong tao, whether it's within your family or outside your family. Basta tao. Kaya baga sabi ni Ferriols, sarong Jesuit philosopher, kung ika ngayon nagtutok-tok sa arong, nata ka kaya nagtutok-tok. Minulitag bako ka man hayop. Sabi ka, tao po. Pakibukas po, tao po. Ako nagtutok-tok, gusto maglago sa harong nindo, tao po ako, kapareho mo. Kaya nagtutok-tok ka. Pinapakilala mo ang pagkatao mo. And when you are a human being, you bring goodness with yourself. As in, ang goodness, igwa man na kaibahan na gratitude o kaya pagpasalamat. Kundi itong kapwa mo, human being, how can you say or how can you do all the things you want to do? Ang mangyari kan, magagadan ka tulo sa kapagalan. Teka handa kang bagkakan, kamaplansa, kamadaba, everything, if you think only na makakaya mo ang gabos on your own. Pero nga ni, tang human being, linalang na may kaibahan. Nyaon po ang necesidad na palaging open, grateful, nagpapasalamat. Kaya, pag nagsabi kitang thank you, mas kinay karo sinimbag kay another thank you, okay lang. Napigta ako, umuso nag-thank you sa imo. Di man ang ulugan na libre ka ngaya, siyempre magti-thank you sa libre. Does that follow na ikaman malibre man? Does not follow. Importante so, magayo na puso, maray na puso, nagpasalamat. Nagkaro ba, thank you, you are a human being, you are helping me, you are open to me. Masasabi mo dawan sa ikos mo, sa dog mo, thank you dog, thank you cat, para kang siraulo, no? Pero dahil we are human beings, we understand one another. We anticipate the need of each other. Tayo yan ang pagiging human. Siguro dito na exercise ang humanity, kaya we have more cats, we have more dogs than humans in our family, in our home. Nagkukulang lang kita kan humanity Gusto ta nang maging animality, no? We have animality with us dahil we share also certain feelings, functions with them. Pero yung pigaapod na kaluluwa, pigaapod na puso, wala po si Doggy, si Cat, wala naman, no? Kaya kita man sa makakaintindi sa labang saro. And it's very important to recognize something na nag-ibo mo, kaya nag-ibo kan kapwa mo, that here comes another human being who wants to help you, who want to serve you. May mga tao ba na pag nagka-serve, maugma.
Dahil magkaroon nagsasabing, may magiging relationship nga kani pagkatapos, ganang nga akong aasahan, tinabangan ko nga si ganito, si ganyan. Baka garo ang araw ka ng layunin ng pagtawang, no? But just recognize that we are humans and we need to help one another, no? Ikadwa siguro po na ang pagpasalamat, pinapataas ni Diyos sa pagi ni Kristo sa Ebanghelyo na gratitude should extend even outside our families. Ini bagang Samaritano, as in mga Hudiyo, pero may nag-iiriwal because according to the Jews, the Samaritans have forgotten their being Jews. Kan nasubol sila sa Babylonia, pag-uruli kay Neo, dahil nag-uruli sa Holy Land, they intermarried other tribes. In so doing, nagisindang less pure. Kaya, abo na yung makipagdil sa mga Hudiyo na nag-uuna na sila pure Jews. Abo na nila makipagdil sa mga half-Jews or hybrid Jews na ining mga Samaritano ang tigre-refer, no? So, aram tamang bagang mga Puritanism kaining mga Hudyo. So, Jesus was trying to bridge the gap, no, between the Jews and the Samaritans. Saro lang po ining mga discrimination sa time ni Jesus na gusto ni Jesus na halion, ninulit ang pagkamuot, bridges people, dahil po nagdi-divide. As in sa pagkamot niya, ang kaibahan ang pagpasalamat mo, ang pagiging mong bukas, may Diyos. Kung may Diyos, nagpapasalamat ang tao, nagre-recognize na may Diyos. Thank you, Lord. I praise you, Lord. Bako, karo baga ka ng pangadita, enot ang biga pasalamatan ng Diyos. Bako na ora-orada, Lord, give me airplane, Lord, give me train, Lord, give me submarine. Di naman, parang ka ng piga para agad ta. No? Let's recognize first that God is there. Na hindi siya nagsasawa sa kuya. That's why any moment I can ask Him anything, including the forgiveness of my sins, yung mga pagkakamali ko. Kaya, kung pinatawad mo man ang sarong tao na nagkamali man sa imo, ginawang masama sa imo, dahil manggarupig tuyo, hindi ba parang we will be open to that person na nagkamali, na matulungan sa future na pagkakamali? Kung open po kita, we are thanking God. Dinulit itong tawong ito, tinatabangan kang Diyos. Kung ka pumutawo ito, tatabangan mo. If you do not consider that person your own kind, isnabin mo siya. You will give him the cold shoulder. Pero hindi po tayo ganoon. Kaya nga kita open sa bawat isa dahil mga social beings tayo. And to add today, because we are Christians, and Christians are known how they love one another. Do you love one another? Pag di kita naglalove one another, sabi sa kanta, sino kita? Sino ako? Kung di ako nagmamahal, sino ako? Ang nagmamahal po, nagpapasalamat. If you have a very beautiful sweetheart, thank you, Lord. Bigyan mo ako ng beautiful jowa. Paano sa lalaki, jowo? Hindi mo dapat baga magpasalamat ka. Dahil pwedeng kakatapos na naman, mahanap na naman kay another one. Mapasalamat na naman kay Lord. Bako po ka naon. Higit samantala naman natin, no? Yung binibigay ni Lord sa atin na human beings, minamahal, di ba? Nire-respeto kasi that comes, he or she come from God. Kaya, anything that comes from God is something good, beautiful, and somebody who can help us. Kaya, nagkapasalamat kita sa Diyos na dahil nawawara po ang pigahagad ta.
Di pa nawawara ang hangin, di pa nawawara ang pagkain, di pa nawawara ang nagmamahal. Everything is there. Now, everything is abundant. Kung humingi ka sana sa iya, sa iba kang Panginoon, siksik, liglig. Para, ano mo pa, para, nungapod kayo ni, para, siksik mo pa, di pa nauubos, di pa napapano. Ganon ang Panginoon, di po nauubusan. And your loved one is a picture of the abundance of the Lord. Kung palaging ngumingiti sa iyo, pinapaugma kang mahal mo sa buhay, hindi ba nagpapasalamat ka? Kesa naman insultuin ka, patayin ka, kidnapin ka, o ano pa man. But as long as there are persons who love, aramtang may Diyos. As long as there are persons who are kind to thank their fellow persons, may Diyos. Sabi ni San Pablo, where love abounds, God is there, no? So kanta. Ano nga so kanta? Ubi caritas, no? Wherever there is love, God is there, no? Dito niya ang Diyos, ang tawa nagpapasalamat. Tapirming ready ang Panginoon sa pagdangog sa tuya. Kung ganyan ang Diyos na ready, tumulong, bukas ang puso sa lambang isa, anong bot sabihin kay ni? Araw man ka nagigibuhon ta. Magigimang kitang bukas. Tapiga-arog, tas agso Diyos sa paagi ni Kristo. May nagsasabi po na ang memory da kang heart is gratitude. Ikaw ang manakasabihan, music is the language of the soul. Kaya kung may natadangog kang magayon na music, nabubuhay sa kaluluwa mo. Pero, kung nagsasabi man na gratitude, pagpasalamat is the memory of the soul or memory of the heart. Ang ba't sabihin, kapag marunong ka pa magpasalamat, buhay na buhay pang puso mo. Anong i-store mo sa puso mo? Hindi ba yung mga gandang bagay? Alangan naman yung paghihiganti, alangan naman yung pagkamuhi, etc., etc. We have to store what is good. Ninulita si Jesus ang nakatira dyan sa puso mo, di ba? Sabi ni Jesus, I will come, I and the Father will make a supper with you. Saan po itong yung ito? Supuso ta. Kaya kita pigliligtas arual daw, sa ano pa na masama, tagubot kang Diyos, makisumaro sa to. Lambang isa, lambang saro. Asin, bilang komunidad. Kaya kitang komunidad ngayon na gathered together, yaon po ang makagurang nan, where 2 or 3 are gathered in my name, I am in their midst. Nalalo na kung nagagaday ka bilang pagpasalamat, pag-umaw, na yung mga purposes kang prayer. And if the Mass is the highest form of prayer, so we are duplicating our praise, duplicating our thanksgiving, accepting one another, praying for one another. Bako baga picture na yan kang langit. Daing nagtitiriksikan, daing nagsiriltikan. Pero kung gusto mong magsiriltikan kita, madumang kita sa impyerno because everybody is selfish. Pero digdi po sa heaven, napadudumanan ta, everybody is thanking each other, helping each other, nag-uungitan daa. May lambang hawak na kutsara, ta gustong mag-uungit sa bawat isa. Kaya baga sa yung simbolo ni Satan, ano ang dara-dara? Kutsara ba? Hindi. Tinidor, ano? Tinidor. Kasi gusto niyang saksakin yung bawat isa doon. In your selfishness, you want to kill the other person. Pero sa langit po, being open, being thankful sa bawat isa, presensya ng bawat isa. Kahit hindi po abot ang mahiling ang awong ng sarong tao, pero if you pray, you can accept that person.
Walang di mangyayari. Imposible. Kay St. Jude, desperate cases. Pero wala naman pong desperate sa tao, no? Tingnan mo na lang yung pasunod-sunod na lindol. We still thank God. We still are helping one another. Kasi kung yun ang kabutan ng Diyos, bakit di natin sundin? No? Di naman ang ungulgan na hindi tayo mahal ng Diyos, pinaparusahan dahil may mga lindol, may mga bagyo. Hindi po. The more that we should thank God because God is with us. Pinapa-feel niya sa to na siyang makapangyarihan and He knows what He's doing. Kaya baga nagpapangadji kita kang oratio imperata. Whenever we pray that prayer, sana po, sa puso tamabuksan din, bako pa sa mga flood control projects. Hindi natin kinokontrol ang puso natin. Pinapaluwas ang dapat magluwas dyan dahil ang lalabas dapat dyan pagmamahal. Nobody controls love. Nobody controls freedom because we want to embrace everybody. For God, for Jesus, for all of us. Tanganing tunay kitang mag-apod sa lambang saro, brother and sister. Kasi hindi na tayo iba sa bawat isa, kundi tunay na kapatid dahil lahat tayo ay nagpapasalamat sa Diyos for each one and for the gift of everyone. Kaya mga tugang, magpasalamat, baka umandipisil, dikit na smile, dikit na tap on the shoulder, or dikit na approach, kung iyan ang paagi mo kan pagpasalamat, then do it with a heart and with God in your heart. Katabang, kang pamibi, San Judas Tadeo, Santa Maria, kita gabos, mamot sa lambang saro, magpasalamat sa Diyos, huli sa regalo, kan lambang saro. Magtindog na sa pagpahayag kan pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos, amang makakamuhan, kagibo kan langit, sin daga, kan gabos na nahihiling, asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na Seso Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, nagilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, kiberan Maria, asin na ni tawo, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtiyos sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, an sa iyang kaadaan daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama, asin sa Aki, siya kaiba ka nama, asin kan Aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibinin banwaan, ipaniwala niya to sa man gabos tang mga kasibutan, asin pangangaipo, urog naan sa tuyang kamawotan para sa urog kaludok na espiritu nin kapasalamatan. Simbag sa lambang kagadan, kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, danay na mamidbidan ang halaga nin tunay na pagpasalamat sa tataramon asin sa gibo,
ipamibi niyato sa kagurangnan. Gurangnan, hinanyugan sa mong pamilya. Tanganing mahiling sa satuyang pamuhay-buhay, ang tunay na pagpasalamat sa Diyos, huli kan balaog nin buhay, salod, kaugmahan, asin pagkadayupot nin mga pamilya, patin mga katuod, ipamibi niyato sa kagurangnan. Gurangnan, hinanyugan sa mong pamilya. Tanganing danay kitang magpasalamat sa Diyos, sa bilog niya tong buhay, huli kandaing sukol niyang pagkamuot sa pag-ampon sa to, bilang sa iyang mga aki, ipamibi niya to sa kagurangnan. Gurangnan, hinanyugan sa mong pamilya. Tanganing ang mga naghehelang, makanood na iayon ang saindang mga pagsakit asin kulog, sa mapangganang paggagada ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Gurangnan, hinanyugan sa mong pamilya. Tanganing ang mga gadanyatong kadugo asin katuod, magugma sa kapangganahan ni Kristo sa kahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Gurangnan, hinanyugan sa mong pamilya. O Diyos, sa muyang Ama, nagpapasalamat kami sa imo, hulikan sa muyang buhay, asin kan bagong buhay, na iwinaras mo sa bagsikan pagkabuhay liwat ni Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibig ka mga tugang, tanganin sa ko, sin sa hindong atang, maako man lugod, kan Diyos amang makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnan na natang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ang mga pamibig, kan mga paratubod na may mga dolot na sakripisyo. Tanganin kaming kaining mga gibo nin maimbod na pagpamibi, makaabot kami sa langit no na kamurawayan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initas mina sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. manili ko asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa nakakaligtas, kami danay asin minsan sa nagpasalamat sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasagkoran, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan, siya na naherak sa mga sala nin tao, nagpakumbabang mamundag sa birhen, siya na nagtios kang krus, nagtalingkas sa samo, sa danay na kagadanan, asin sa pagbangon, hali sa mga gadan, nagtao sa mo nin buhay na daing kasagkoran. Kaya kaiba kan mga angeles, sin arkangeles, kan mga tronos, sin dominasyones, kaiba kang gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi, ang kagurangnan, Diyos ni mga upo, ang langit asin daga, ano ka sa imo,
kaganyan, kanagadan banal, borabo, tingabos, nakabanalan, kaya ng mga atang, namimibig kami, pabanala kan ambon, kan sa imong espiritu, tangaring para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo, kan siya sa rogaring nabuot, pinagpasalaiban sa pasyon, nagpuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, itinaos sa mga disipulos nan sabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siringman, pagkapamanggi, sa pagkuhayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa mga disipulos, nan sabi, magako kamugabos, asin maginom kaini, tayo niyang kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubot, pamaretan niya mo, pagkabuhay mo liwat ipinapahaya, sagot na ikaw magdato. Kaya kami nagururumdam sa iyong pagagadan, sin pagkabuhay liwat, ang dudulot sa iyong magagurangnan, kining tinapay nin buhay, asing kalis, sing kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanig mo magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang kang hawak asin dugo ni Kristo, pag sararoon kan Espiritu Santo, gayong dumakagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa biliw na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, sin kagabos na klero, siringman, garamdama sa iyong pagkaherak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, turog na itong pinapamibi sa misang ini, ang mga nagadan sa linog, asin mga bagyo, singabos nagadan, dangan, ako asinda sa liwanag sa imong lalagon. Kaya kami kabos, namimibig kami tanganing kaiban, Santa Maria Birhen, inaakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, San Judas Tadeo, sin mga banal na apostoles, sin kabos na santos, na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin nagpamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, si pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos, nakaporisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Yeso Kristo. So Kristo kagurangnan, nga nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Kare pagilingang sa mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin mapagkani ko siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Tuninongan asin pagkamot kang kagurangnan, danay nawapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. magturugang kay Kristo, nagaako sa lambang saro, magtinauhan kita, kan katuninongan ni Kristo. Peace be with you. Peace. Peace. Mga tugang oyes, kaguragan ni Jesu Kristo, nagtutugtog sa to, sa pagpasalamat sa iya, sa arol datang buhay, inaakot ang lambang saro, ang kagayonan, asin, karahayan, kan lambang saro, hulita kita haligabos sa Diyos, siyang kodero kan Diyos, nagpaparang makasalan ng kinaban, baladan mga inaapod, sa pamanggi, kaining kordero. Kagurangnan, bako kung maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pangatamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi,
mabuhay ako sagkod pa man sa kaibahan mo. Amen. Ikawalan kagurangan, magkakapanon, ang panugang pamana, nahihina, minsan
Maluhod po para sa pamibi sa hubileyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, sa Yesu Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na Espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, na pagkatapos daogon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sa god paman. Ang biyaya kanubileyo magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos, sa saimo sa muyang Diyos, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamipi kita, kagurangnan, mapakumawa kami nag-aarang sa imong kadakulaan, tanganing siring na pabasog mo kami, kanurog ka banal na hawak kasindugo, gibuhaman kaming makiras sa buhay na Diyos noon. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Indigenous People Sunday. Anatipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo. Nagabot po sa 48,290 pesos and 60 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa. Nagabot po sa 5,205 pesos. Ang second collection, nagabot man po sa 9,426 pesos and 20 centavos para po ini sa Pro Seminaryo. Siring man sa Oktubre 19, mapuon na po ang novenaryo kan sa tuyang mahal na patron, San Judas Tadeo. Sagkod po ini sa Oktubre 27 sa oras na alas 6:20 sa pagkaaga, asin sa hapon alas 5:30. Sa aldaw na Webes, Sabado, asin Domingo, ang novena sa pagkahapon mapuon sa oras na alas 5:40. Sa mawot po maging novena asin fiesta mass sponsors, magdulok na lang po sa parish office. Sa mga mawot po magbakal nin souvenir items, arog kan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ini sa opisina. Ngunyan na bulan nin Oktobre, iyo ang bulan nin Pagsanto Rosario, digdi po sa satuyang parokya, ginigibo ang Pagsanto Rosario pagkatapos nin pangultimong misa sa pagkahapon. Iniimbitaran po kamo na magsabay asin magpartisipar sa nasabing aktibidad. Siring man magkakaigwa po nin Mass Baptism sa Oktubre 24 sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Sa maawot po magpabunyag kan sa indang aki, magpalista na lang po sa opisina. Mawot miman po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging simana, mga anonymous na may kantidad na 5,000 pesos, 2,000 pesos, 1,000 pesos, tulong 500 pesos, Loretta Mancera 5,000 pesos, Ray Yanan 3,000 pesos, Emily Oliva 1,000 pesos, Melinda Alipio 1,000 pesos, Michelle Solano 900 pesos, Rafaelita Howe and family 550 pesos, Binamira family 400 pesos. Diyos mabalos po.
Pinudapot kita sa oring bendisyon. Kagurangnan, mapas sa Indo. asin sa saimong espiritu. Balikan mga pamibi sa Nudas Tadeo, Santa Maria, Mother of China. Kamu bendisyonan, ng Diyos na makakaman, kay banan sa inong mahal sa buhay. Sa ngarang ka nama, asin aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Idanlo tanang banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maray na banggi. Maray na banggiman po, Father. Tao sa mga dalangin ginawa, si Jesus dalahon sa mga katawan, arayo ananima, aluman panwaan, siya dalahon na tubon niya. Maria,